Pepsi. Eh, udah kan. Sirih naiak ka garaman, kaleknyo tingga di rangkuang. Inyo tinggi batang anjalai, tampak nan dari tanah koto. Inyo banyak siriah di balai, sado iko dalam carano. Sakian panitahan, silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kemudian dilanjutkan dengan pemasangan destar sebagai simbol untuk naik ke rumah gadang Datuak Gindo Malano. Permisi, Pak. Cubadak tumbuah di laman, dijuluak di ampuak kaki. Ireknyo tindiah batindiah. Usah lamo tagak di laman, mari sugiro ka rumah gadang. Satu kamera. Masuk. Permisi. Yo. Siap, Bang. Ibu, yang lain mana Bu Tati, di mana bagusnya? Ya. Ya, ya, teman ya, oke, boleh. Silakan, Ibu. Silakan Bapak Ibu sekalian, kami sediakan meja namanya jamba. Ada beberapa buah, satu jamba ada yang tiga, ada yang empat, ada yang delapan. Silakan Ibu ambil ya. Ada piringnya satu-satu di sana. Duduk di depan piring masing-masing. Iya. Nah, supaya nanti bisa semuanya dapat makan. Tempatnya ada piring ya. Oke. Nah. Bapak Ibu yang kami hormati, silakan duduk di tempat yang sudah kami sediakan. Sekarang kita sudah berada di atas rumah gadang Datuak Gindo Malano, Kenagarian Baringin, Pinturan Tujuh, Kecamatan Lima Kaum, Kabupaten Tanah Datar. Ini adalah rumah gadang Kalau di Minang ini adalah rumahnya Datuak, ya, Indo Malano. Kemudian kami menyatakan selamat datang Bapak Ibu sekalian yang ziarah dakwah ke daerah Kabupaten Tanah Datar. Oke, Bapak Ibu sekalian, sebelum acara, apalagi makan bajamba, di rumah gadang ini diadakan prosesinya, aturannya begitu. Jadi, makan bajamba adalah makan tradisi orang Minang yang disusun kayak begini, tapi sebelum makan, biasanya ada petatah petiti atau pasambahan makan. Pasambahan makan tujuannya pertama, ucapan terima kasih, ya, kepada tamu dekoran kita yang sudah hadir di sini. Kemudian ucapan maaf kalau seandainya terdapat hal-hal yang kurang pada tempatnya, baik waktu penyambutan maupun duduk makan di atas rumah ini. Petatah petiti pasambahan makan nanti akan kami peragakan antara kami, Pak Haji Lesmandri, dengan saya, tuan rumah, Pak Haji Jamilis. Ya. Kemudian, Bapak Ibu sekalian, ya, sebelum makan ini, kami akan memperagakan kepada kita sekalian. Mudah-mudahan Bapak Ibu tertarik, berkenan dengan hal ini. Kita mulai, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rusulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'du. Bapak Ibu yang kami hormati, kami akan peragakan pasambahan makan sebelum dimulai. Pak, logatnya ya, kami minta maaf, logatnya Minang. Tapi mungkin Bapak bisa memahami, nanti bisa diterjemahkan. Pak Haji. Iyo, Mak Datuak. Indak tarok sambah jo manyambah, jo bana tu Haji di jalan. Kok ketek indak disabuik namo, kok gadang indak ka dipanggia gala. Artinyo, kito samparan di rumah gadang ko, hadirin hadirat yang berbahagia. Nan taraso di ambo kini, Tu Haji, tarhadap tamu-tamu kito. Tadi lah datang turun dari oto. Kito sambuik, kito jujai jo siriah sarana. Kito lakekkan deta di kapalo. Kito kasih salendang di bahu anak kito. Kamudian lah kito cabiak siriah jo carano, dipasilakan naiak ka di rumah. Kok naiak lah dibukakan pintu, kok duduak lah dikabangkan lapiak. Memang gamang di ambo kini tarhadap tamu kito, Pak. Duduak nan indak pado tampeknyo, nan di muko ka balakang, nan di suak ka sampiang. Bapancarian Tu Haji, agiah maoh jo karila. Lah sampai, Mak Datuak. Sapanjang buah kabanaran Mak Datuak nan tangah taserak dengan kami, kita tu. Karano bajawek gayuang basambuik dalam barih jo balabeh, dalam cupak jo piawai, banamo adaik sopan santun. Nan manusia nan manggamang dek Mak Datuak kini ko tantangan tamu kito safari dakwah yang datang dari Padang. Kan itu kan? Bana lagi, bana. Kok di bawah tadi lah dijujai jo siriah carano, lah bapasangan deta, lah basalempangan salendang. Iyolah. Kok datang lah babukaan pintu, duduak lah bakambangan lapiak. Patik ka kida ka suok, patik ka suok ka kida. Artinyo bana kini ko mohon karilaan daripado tamu kito nan datang kini. Kami tu bana. Bana, Tuan. Dek kami lai duo batigo, Mak Datuak, nak manunggu Mak Datuak sakutiko, alah ka sanang ati Mak Datuak. Basaba. Pak Ustaz, assalamualaikum, Pak Ustaz. Pak Ustaz, ini ada permintaan dari pihak tuan rumah kepada kita, tamu yang datang. Seandainya pada saat penyambutan tadi ada mungkin yang kurang berkenan, atau mungkin duduknya yang kurang pada tempatnya, mungkin pihak tuan rumah melalui kami menyampaikan rasa maaf yang sedalam-dalamnya. Untuk sedikit Pak Ustaz bisa menyampaikan mungkin kepada kami. Silakan, Pak Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang pertama kali, kami mengucapkan terima kasih atas sambutannya. Ini adalah penyambutan yang sangat luar biasa. Mudah-mudahan penyambutan ini menjadi keberkahan untuk seluruh tuan rumah yang menyambut. Dan selanjutnya, kami memohon maaf jika kedatangan ini memberatkan tuan rumah. Mudah-mudahan segala sambutannya dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, keberkahan tuan rumah, seluruh nenek moyang, dan juga seluruh keturunan ke depan, semua diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan semua sajiannya kami ucapkan terima kasih. Mudah-mudahan sajian ini juga menjadi sebab hadirnya keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mano nyo, Mak Datuak? Yolah, kok rupo lah buliah kaliatan, kok bunyi lah samo kadangaran. Artinyo mano kini baradaik baradak. Bak kato urang Minangkabau, adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Baitu bana respon nan didanga dek kito basamo sabanta ko. Artinyo bana kini ko, pihak tamu kito nan datang. Nan datang dari jauah, malangkahkan kaki dari rumah datang kamari, lah sanang dalam hati, sajuak dalam kiro-kiro. Alah ka sanang hati Mak Datuak. Lah sampai di Haji. Bilang alah, Mak Datuak. Di ambo kato sapatah di Haji. Bilang barih jo balabih di lingkuang adaik di pusako. Itu nan kato sabananyo. Di baliak pado itu, Ngku Haji, mangingek wakatu kito, tantangan jambah nan lah ka tangan. Kilek baliwang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Arti kato, nasi talatak mintak dimakan, aia tahidang mintak diminum. Apo caro tu, Haji? Sampai di Mak Datuak. Iyolah. Kok lah tibo golek jo nan data, Mak Datuak, artinyo bana kini ko kilek baliwang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko, jodah ka tangah mintak disantap, aia talatak mintak diminum, kan baitu bana? Bana tu, Haji. Manunggulah Mak Datuak sakutiko, nak bapaiyo jo Pak Ustaz ambo samantaro. Dalam barih jo balabih tu, Haji. Pak Ustaz, ini kita dari tuan rumah sudah dipersilakan. Bagaimana izin dari Pak Ustaz? Sudah bisa kita mulai? Mano nyo, Mak Datuak? Yo. Lah didanga sabanta ko, Mak Datuak, artinyo bana kini ko lah didanga dari Pak Ustaz. Nan ka jawek dek Pak Ustaz kini ko ado duo pantun tu, Mak Datuak. Ado. Ramo-ramo si kumbang janti, katik enggah pulang bakudo. Lah lamo kami dek mananti, palapak malah pamenan raso. Anak urang Tanjuang Barulak, ka balai di hari sanjo. Paruik litak nasi taedang, aia basuah talatak pulo. Tabang lah di pangka dek Mak Datuak, nak kami sisiak di ujuang. Jo pantun namo jo. Anak Sungayang, anak Batusangka, pai Sungayang. Singgah sabanta maminum niro. Ka ambo rambah dari pangka tu, Haji, ikuik dari balakang. Alah ka sanang ati kiro-kiro. Jo bismillahirrahmanirrahim, kami mulai, Mak Datuak. Izin. Iyalah. Mari kita. Bapak Ibu sekalian, ada jonang, ini namanya jonang, ya, yang membukakan apa kita, namanya jonang. Aduh, saya grogi, Bapak Ibu sekalian. Yang saya nanti ini juga ada teman sahabat saya, Ibu Tati. Iya, beliau ini adalah istri dari teman saya yang sudah almarhum. Teman saya waktu kuliah di Padang, itu boleh dikatakan salapiak sakatiduran. Ya, asal dia ada, kadang-kadang kami itu kayak apa ya? Nah. Oke, sebelum makan kita silakan mendoa dulu. Iya, oke. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ta'amina wa zidna khairan minhu. Amin. Oke, silakan Bapak, itu ada piring, kemudian nasinya di dalam termos kecil, kemudian nanti ada makanannya. Ya, yang kami jual ini sebetulnya, Bapak, yang kami tawarkan ini bukanlah makanannya, tetapi tradisinya. Tradisinya itu, bagaimana makan bajamba di rumah gadang Batu Santa. Lain padang, lain bilalang, lain lubuak, lain ikannya. Ya, makan di sini beda dengan Bukittinggi. Kalau Bukittinggi, kita makan semuanya di dalam, apa namanya, ini apa namanya? Talam, talam. Dalam talam, kalau sini kita dalam piring, Bapak. Iya, oke. Silakan ambil nasinya, makan sana. Ya, oke. Maaf, Ibu Teti, mengganggu ketenangan. Saya juga terbayang terharu. Tidak bisa saya membayangkan. Iya. Silakan, Ibu. Nah, ya, kita cicipi, Bu, bagi sama rata. Ya, mana? Silakan, Ibu. Ya, sama-sama, sama. Iya. Ado pergedel, atau ado randang, Bu. Ado ikan baka, dendeng batokok. Ada kapo di bawah, apa itu ada kaponya? Nah, ya. Tarik aja, Bu. Nah, mana yang suka ambil. Kemudian nanti berbagilah dengan kawan-kawan. Kemudian, Pak Ustadz, di sini ada makanan penutup kalau istilah orang kotanya. Di sini nanti ada lamang tapai, kemudian ada lapeh ubi, ada pisang. Itu dimakan nanti setelah kita makan. Oke, nah, ambil sambalnya ya. Kurang, kurang ya, piringnya kurang, enggak? Iya, ya. Pado, pado. Oh, ini ada satu lagi, di sini ada, nak. Di sini ada satu, tiga cuman. Ini ada satu. Nah. Iya. Mau ambil piringnya pindah ke sana, terserah. Sini aja, terserah. Hah? Ibu. Ndak ada, ndak ada. Oh, begitu. Iya, bakso-bakso. Makan di rumah itu aja bakso-bakso. Hah? Lah jadi yang beras ini tadi. Silakan, Ibu, silakan. Kalau urang Padang ngecek, jan babaso-baso. Baso tu jaguang. Ah, nginap sajo di rumah awak surang-surang. Jangan tanggung. Kita majelis kami pada itu nanti bypass kok. Ya, silakan, silakan, Bu. Ya, tarik, tarik. Tambah lado. Ril. Cari masak sambal lado, apo tu? Yang hijau, yang hijau. Ya. Sambal lado, Pak. Pinggan sajo siko tu. Tambah, Bu, tambah, Bu, tambah, Bu. Ah, itu dia, itu dia. Iyalah. Alhamdulillah. Wah, sari dalam sangkuah. Nah. Iyalah, itu. Kawan-kawan juga banyak itu. Kalau kawan ambo dari kampus, datang kamari, hanyo suruah buek dulu. Gulai simawang. Simawang lah tu. Raso kan tu ada yang sekedar. Ah, pasang tu dia macam gulai. Kadang-kadang dia kuduang lah tu, kuduang. Kuduang, kuduang. Yang petai, yang waktu muda itu dia mau jadi buah, nah, itu kan yang pangkalnya itu bulat tu, ah, kuduang namanya tu. Kalau simawang tu ada namanya. Nah, sudah tu gula apa, randang baluik, macam-macam saja. Tolong, tolong, tolong. Nah, itu dia. Nyengcek di dalam, ah, di dalam itu lah, ya. Itu digulai, aduh. Tradisi, tradisi. Iya, tapi pesanan tu ndak pernah. Ya, ndak ada yang pesan, ada lah katuju urang tenda. Nah, samo juo gulai jariang, sudi. Hah? Ndak ado. Itu bacari barang itu. Bacari mah. Ado lah yang paling unik kadang-kadang. Pak Amin Ujal lah dulu tu yang kita. Ambacang putiak. Jadi buek sambal laduan apa sedompang. Nah, itu dia, Bu. Macam-macam aja. Banyak, Bu, tapi ambo pernah mencari itu tu, mulai dari Padang, ya, sampai kamari. Di ma basuonyo tu di Padang Pariaman, Bang. Untuanglah. Itu lah pasannyo bana tu. Dicari di pasa, ndak ado. Iyo pun di kampuangnyo ndak ado. Aneh lamak bana kini siko ari nasi dibungkuih babakon. Nah, babakon, nasi dibungkuih jo daun, isinyo paling-paling talua sapek saketek. Nah, tadi agiah racikan timun dak duo ko. Lah, salasai. Ah, makan di taman. Nasi? Nasi guru, ya. Kami babaka pe baburu, ah. Urang pe kaladang, lah. Nah, samo. Iya. Yang berdua sama. Aduh, sayang Ustaz tak suka jengkol. Ustaz, kalau di sini, jengkol tu makanan nomor satu. Oh, iya, iya, iya. Ah, iya, iya, iya. Apalagi petek. Kalau ambo dulu pernah ziarah kubur, mulai dari Banten sampai itu di Bali, Bali acik ni. Di Bali ada sesuatu. Bali ya, ada di sana setelah kita nyebrang dari apa ya? Ayah itu, astaga. Lombok, Lombok terakhir kita, Lombok. Pulangnya saya ndak jadi dengan, apalagi mobil lagi, saya pulang dengan pesawat dari Bali. Nah, ada cucu di Kecok. Nah, sebentar, sebentar, Mas. Tahu-tahunya di tiba, dia nyampe di Bali. Ayo. Dari Limo Kaum. Kemudian yang Limo Kaum tu diambil tu jadi, ya, nama minantu. Bandaro Tamiang. Jadi, artinya tu bapak banyak. Cuma di siko ado barapo datuak, ampek datuak di dalam di awak ni, Bandar tu. Yang siko, yang siko. Andre. Iya, ya, Andre. Iya, si Ade kan. Di Padang sekarang tu dosen kan. Bapaknya pun dekan. Jadi beliau anak jalan. Iya, iya. Jadi beliau dengan sini, mamanya, mamanya. Saya, bagi yang sudah, kami mohon, ada lamang tapai, di sana juga ada mangkok, ada cawan, ya. Mana punya doa, Bu, kalian selada, ya, selada, ya, selada, ada sendok, lamangnya silakan diambil, tapai dibuka. Nah, coba lagi. Tapai Limo Kaum babeda jo tapai Balimbiang, jo tapai Solok. Ah, ko nyo. Ko Limo Kaum ko. Pak Ustaz, ada tapainya, Pak Ustaz? Tapai itu kita bikin dari buluik, Pak Ustaz. Buluik, kemudian dibersihin, kemudian dicari bambu, dibalut dengan daun ini, pisang. Dan bambu, bikin santan, lalu tambah. Itulah dia. Tapi kalau tapai itu dari kulit hitam, kemudian direbus, dimasak, setelah itu dikasih lagi. Itu dia. Balimbiang. Itu enak juga, tapi ya. Penuh. Nah, itu biarin aja sana, Bu. Sini, ganti-gantian saja dari ujung sini. Izin foto ya, Bu, sebelum makan ya. Belum. Yang di ujung belum diambil. Hai. Udah pada siap. Ah, ya. Ibu, ambo yo cabi sekarang. Itu, Bu. Kalau nan awak sakik, kontak yang urang nan diawai kontak, itu je, Pak. Alah, sabananyo urang awak, itu pertanyaan. Yo. Nasinyo nan lambik dari urang situ, ladonyo nan kurang pasti. Nah, kuah jengkol ni dak lamak. Nah, ganti ado. Tidak ada kami. Iya, iya, iya. Tapi kalau lai habih mandeko, alhamdulillah. Iya. Hah? Ya, mana-mana lah, Bu, ah. Jadi, ko majelis di samping rumah, saudara. Oh iya, iya. Bagus. Kalau cucu-cucu Jakarta itu. Anak awak nan lain lagi. Nyo Bandung sini, Ustaz. Ya. Aku nyo Bandung, SD tamaik Bandung nyo. Hah? Itu Surabaya kan? Daerah, lupa nama daerah. Ah, dua orang tu sekarang. Alhamdulillah udah satu kelas 8 udah 2 tahun. Satu baru 1 tahun. Kemarin bilang, alhamdulillah kemarin waktu libur di Jakarta dia. Ini udah daftar apa di semua ni? Ya, 30. Jadi caritonyo rumah gadang tu, Bu, yang di siko keluarga tigo padusi. Sepupu ado surang di ko. Jadi kan rumah ko kan rumah dapur. Jadi anak-anak, ponakan, apo sagalonyo labiah marantau. Ado nan kuliah, ado nan apo, ado nan alah, namo istilah di ko, suano. Sajak mintuo indak ado, ambo siko dari tahun 81 sampai 95. Lah dapek lah kondisi rumah. Ado yang mangawasi. Jadi setelah ambo salasai dari pensiun, pensiun awak, baa lah mau di siko awak, lah pai marantau, sudah pensiun, pai marantau. Akhirnyo ko lari ambo ka sawah, ka sawah. Sawah, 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 sawah. Tabik sawah. Waktu tu pas rayo, kumpul anak-anak, telepon samo baliak, baliak, apa mungkin, apa mungkin. Ya, sampai timbullah apo ide begini dengan begini. Caritolah, awak pernah dulu menjadi kepala dinas pariwisata situ. Banyak karajo nan kita. Iyo. Itulah, ado namonyo Pak Jimmy Lord. Dosen, Pak Jim, Pak Jim. Jimmy, Jim. Pak Jim. Jimmy Lord. Inyo dulu dosen, kapalo dekan ekonomi, ya, pertanian ekonomi, peternakan, manjadi kapalo dinas. Iyo, kan sering rapek. Sering rapek, sering, sering, sering. Ado kawan Asita, Pak Yan Anafia. Iyo, Yan Anafia. Ide Yan Anafia. Idenyo tu lah di antaro. Jadi kami rapek. Melestarikan budaya Minang, Pak. Itu dia. Jadi makonyo kesen tadi, nan kami jual kan makan. Kalau makanan talalu apo, tradisi juo nak tampilkan itu nan awak. Jadi ndak hilang anak cucu generasi seterusnya. Ah, itu dia, dia, dia. Apa, rekam tadi, kirim ke Bunda Kandung waktu. Bunda Kandung kecamatan kan. Iya. Itulah, Bu. Buat leko dulu lah, mungkin itu manjago iko, awak tu sorang. Udah tu malah dangko baleh, bapikir tu keliling, Bu. Ado lo bapikir tu sekitar satahun labiah tu. Maso iyo rumah gadang ka dijadi tampek makan. Bayang di Ibu tu, tantang. Akhirnyo dapeklah solusi mereka. Itu bukan manjua makan. Tradisi kok itu mangambangkan. Bukan ide kok jadi. Akhirnya tak bukan. Orang mandukung jadi satu. Jadi kok bisnis apa kok? Bisnis apa kok izinnya ada ya, izin? Ada restoran. Oh. Restoran ada izin. Kalau kau ndak, Ini harus bersyukur lah tuh hari ini. Iya, bersyukur lah. Mano ngecek awak nyo mambuek tamu kamari. Tabantu urang tu dia, Pak. Mano ngecek awak kadang-kadang bisa mandel lo aja. Ya, kan bisa pajak aja kalau di mana ngecek. Kan? Iya. Cubolah usaho model-model ko, susah juo mah, kan? Nah, itu nanti. Nah, itulah. Sudah itu, iko lah lamo, dapurnyo lah lalu, lah, kami jadian balakang tu dapur. Jadian homestay ni. Nah, homestay tu sekarang. Nah, sudah itu tu, patang ko baru 2 bulan atau 3 bulan yang lalu, ko baru kami rehab, Pak, apo ko? Lantai ko kami renovasi, dan dinding-dinding. Bara kamar homestay balakang, Pak? Hah? Bara kamar homestay balakang? Duo nyo kok ganti dapur sudah, Pak. Tujuannyo dah itu. Ado hikmahnyo ko. Dengan adonyo ko, bakumpua banyak anak kamanakan tadi. Ado sekitar 60 urang kami terus ado. Tamasuak nan kecek baliau tadi si Andre. Andre tu anak kakak awak nan di bengkel. Oi, di siko sado, Bu. Ha. Om, kunci di ma, Om? Tingga itu jo baliau. Patang pulang lah dari Padang. Ado nyo karajo di apo, tantara urang. Ade, ade, yo. Bukan ade Rosadi, ndak. Oi, Bu. Iya. Nah, kalau kami suku Andra. Langsung takajuik nyo. Andra, ado Andra siko. Andra rumah ko. Pak, ni, panggil Andra lo, Pak. Ah, panggil teleponnya, teleponnya. Ada nomor, ndak? Andra. Kalau ndak, suruh panggil jangan anak. Iya. Iya, tapi awak ado buku lah, ya. Ya, alah lah masuk. Pak, baju adat tu disewa? Ndak, ndak, Bu. Itu pusako kami. Yang disewa di kota. Ndak, ndak. Ndak, itu pusako kami. Nanti kalau ado acara, kami ambil. Nah, mana-mana awak tadi kan? Nah, anak-anak, lantak. Lah, Ibu, kalau ndak sudah panggil, Bu. Iya, awak kan ndak tahu. Ndak tahu, nah, Ibu, macam tu. Sudah ada orang rasa semawang tadi. Bisa, Bu, pusako bisa di Padang, Pak. Pak, panggil siapa? Panggil minta tolong Pak Andra situ. Nenek ko. Minta nomornya, Pak. Nen homestay ko. Iya, iya, nanti ko. Ini aktif. Oh, lah, lah, tahu. Lah, pernah. Cuma saya tadi. Ndak apa-apa, aman. Alah, lah. Cuma ndak terlalu. Malah itu, mana-mana tes, ya, gitu. Bang, bisa ndak betul-betul, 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 kami lah kat situ. Itu kan juga. Iya. Lah, kat situ. Lah, punya apa kat situ? Anak itu. Oh, ha, ado namo ko, Bu? Pun, iya. Kenapa? Cuma bikin 0817. 63 00 00. Dani. Bapak Ibu, kalau mau ke belakang, silakan. Kita ada kamar kecil. Ya, di homestay pun juga bisa. Yang belum sholat ada? Sudah, ya. Kalau ndak di homestay. Tiga-tiga sini kan, Bu? Mudah-mudahan beliau dapat. Iya, iya. Ndak, ndak, ndak. Oh, kami mau masakan apo ko, ha? Oh, rumah gadang ko, ha. Nanti kebetulan buat ditulis, jadi ya. Ayo, Bu, kita ke Pagaruyuang. Pagaruyuang. Di Pagaruyuang nanti juga bisa. Silakan mau yang foto-foto di palaminan atau di depan, silakan. Anak daro marapulainyo ndak ado doh. Ya, nanti di Pagaruyuang ada ya. Kalau sini ndak ada, ini apa kita nih? Nah, pusako kita. Kurang gaek, Pak, ya. Foto dulu. Ini, Bang, mana HP, Bu? Kapan ke sana balik ke Bandung? Yalah, di mana-mana ini, ya. Ke situ, Bu, kasihan aja. Tunggu, tunggu, tunggu. Ya. Ada lagi, ada lagi, ada lagi. Kalau foto Ustaz, nak dibawa ya, lupa aja Ustaz. Ustaz, foto, Ustaz. Ayo, rame-rame. Ustaz aja dah jadi datu sekarang. Iyalah, Ustaz aja, Pak Ustaz. Jadi Datuk Minangkabau. Wah. Datuk bahagia aja lah. Alhamdulillah. Ustaz di sana duduk, eh. Ustaz di tengah, Ustaz di tengah. Kalau duduk bersila, Ustaz, baa? Ayo bersila. Duduk bersila. Ada. Nah, ibunya tuh ada yang turun dikit, bisa, bisa. Ah, ustaznya di tengah. Oke. Ah. Akhirnya jadi dapat semuanya kan. Ah, Pak Edi, kawan ni Ustaz. Biarlah terus. Pak Edi. Ya, tarik lah. Ya, Ibu, Ibu. Satu, dua. Tidak, tidak, sini tidak. Kasih HP-nya, kasih, kasih. Tiga. Satu, dua, tiga. Anak Ustaz belum masuk. Anak, iya. Anak bujang, anak bujang baru masuk dah. Kayak datu Ustaz. Ustaz lagi dah dilantik tadi. Satu, dua, tiga. Video, video. Bismillah, bahagia bersama hingga surga. Nah, video satu. Kenyang. Kamar mandra tu, Pak. Bismillah, bahagia bersama hingga surga. Amin. Yo. Amanyo soal itu dulu, amanyo ko salah seorang. Dah, yuk, ke Pagaruyuang langsung, Bu. Nanti bisa pakai pakaian adat Datuk ni. Pakai marapulai. Belum lengkap pakaiannya, Ustaz, ya. Lewat, Pak. Apo sikonyo, tanah datang. Terima kasih, Ananda. Bahagia. Terima kasih banyak. Iyo, Bu. Nak pegang bawah kiri, Bu. Oh, pagang yang sakit. Iyo, Bu, makasih banyak, Bu. Iyo. Hah? Ah, paling-paling dapat. Sampai lah kami ini. Ya, sama-sama, Ibu. Ya, Bu, sehat selalu, balik-balik kemari, Bu. Ya, Pak. Alhamdulillah. Kesan kami, Apak ramah. Bana-bana, ya. Nanti, insya Allah, babawalah. Besok bawa Bu Salama kemari, Bu Salama. Udah banyak baru model. Makan tangan. Tunjuk yang moto. Alhamdulillah. Sudah. Ayo, Sa.